Guys, nakadakop kong kuan guys, oh. Kaya bang coconut crab. Subak na sinilapuahan karon guys. Subak na ni, subak. Subak ni guys sa nilapuahan karon guys. Lapuahan ako guys sa puso guys. Oh, subak na karon. Ay walay sugan. Subak. Nilapuahan guys, buka lang nilapuahan guys, buka lang nilapuahan. O ni guys, subak ka. Pasensya ka. Wala akong ulam. Subak ka namin. Susubak. O, okay, pasok. Pasok. Init ang taklob. Na. Subak ni guys, subak. Oh, subak ka guys ang coconut crab. Sagulan og puso guys. Sagulan og puso ang coconut crab. Right. Huy pon magamay. Usa ning akbog bantaday guys, so na. Guys, salamat sa panonood sa mga videos guys. Like and share guys.